di taman. Makan mangga, mangga kuini. Kalau pacaran tuh sama preman. Habis. Habis Gua ya? tadi kesono tinggal payah. Oh iya, tinggal payah ya. Payah makan. Pantun. Hah? Pantun. Oke. Pantun. Cakep. Belon. Ambil koran gelar di taman, beli mangga, mangga kuini. Kalau pacaran itu sama preman, wilayah aja dijaga apalagi bini. Lu Rizky. Kita kenal siapa tuh? Iya, Rizky. Lesti. Heeh. Iya. Gua- Bang, saya pamit dulu, Bang. Gua habis jalan-jalan dari Iya. Market Sandai. Market Sandai. Pasar Minggu. Oh. Hari Market. Pasar Ming. Pasar Terus Minggu. beli. Ya kan ada lagunya. Apa? Ya kan? Paya. Pepaya, mangga, pepaya, paya. Pepaya, mangga, pisang, jambu. Pisang sama jambu habis. Tinggal ini doang dua. Tapi emang lagunya gitu, Bang. Nah, lagunya gimana? Tergantung dong. Lagunya gitu, pepaya, pisang, jambu ada di situ. Lo jangan ngatur-ngatur gue. Emang lo FD? 3 second, Makan. 2, 1, action. Makan, makan. Makan. Ayo makan, makan. Ya, ya. Ayo, ayo, ayo. Kamu, Ah, kamu beres juga nih. makan. Jangan Saatnya ribet. gua untuk- Ayo, makan. Saatnya untuk pergi gua. Hey, you kill my brother. Ditembak pakai baskoro. Basko. Pasokan. Pak, Basoka. Pamit. Assalamualaikum. lu out kayak bola. Udah sana. Tadi mau pergi dipanggil. Harus suruh sono. Lu masih ngojek kan? Masih, Bang. Mau. Besok pagi bisa? Bisa, Bang. Kosong besok pagi. Anterin jenazah. Yang namanya jenazah itu pakai mobil ambulan. Ya, duduk Kalau ya. pakai ojek duduk di mana? Ya situ senderin aja. Jenazah main senderin. Gua ngojek nih. Ini ngojek, gue jenazahnya nih. Jenazah sini, Pak. Jenazah nih. Sebelah ada truk, kena mulu, beletak, beletak, beletak. Mati 2 kali. Didudukin. Didudukin pakai sabuk pengamen. Pengaman. Pengaman. Enggak, dia dulu pemusik awalnya. Kita tetap aja pengaman. Pengamen, pengaman kek. Udah, Pak. Bang, saya pamit dulu ya. Masih ada. Apaan tuh? Biasa. Nih nama ojek saya, COD. Sombong lu. Kok sombong? Emang begitu perusahaannya. Kaos gue dong. Apaan? JTV. Aku mati kan lo. Kosong. Gue langsung pusatnya. Makan lu. Bang, Makan sepaus lu. Ah, Puas lo. Iya. Sepuas lo. Lu ngatur gue lagi. Enggak, lu kan bos gua. sepaus. Sepaus. Lu gue banting angka kemiskinan naik lo. Gue premok. Kenapa? Iya. Iya. Traktir, makan, makan. Benar. Lu mau traktir? Iya. Emang lu ada duit? Duit. Gue nggak pernah nyari duit, tapi duit nyariin gue. Lo tau duit cepean? Duit cepean? Itu gambarnya. Iya. Si Komeng mana? Tuh. Nyariin lu. Nyariin gue. Mau kemana lu? Pak, lu panggil mulu gua kagak out-out ini. Lu mau pulang? Iya. Kalau yang SMS lu rendah pulang. Lu kata kuis. Assalamualaikum. Mana lu? Pamit. Jarang promo kali. Kenapa emang? SMS-nya rendah. Ini lu beneran mau traktir? Mak, traktir. Lah tumbenan lu. Ini udah mateng nih, atuk nih. Bukan, bukan itu lampu. Ah, bukannya buah. Ini lampu. Itu yang buah yang dikempet itu loh, di sini itu buah. Ini jadi terang karena lampu nih. Tuh, makan, makan. Tuh, makan. Semau lu. Makan, makan. Tante. Komeng ada limau. Iya. Oh, apaan tuh pepaya dibawa-bawa? Ini saya tadi beli paya, payanya lembek. Tante datang sampai keras lagi. Lu, Bisa lu deh. kan udah ada di rumah. Buat gua nih. Apa? Lu kan udah ada di rumah buat gua ini. Kasihin pepayanya, mau katanya Kimau. Selera gue emang yang kayak gini. Gue mah minta atu. Apaan? Lu tante punya dua. Tadi belanja bareng di sono. iya, gua lihat. Taruh rumahnya. Iya. Taruh kos duaan. Gua tunjukin ilmu yang lu kasih ke gua mengenai gombal-gombalan. Oh iya dong. Siap. Ayo. Emang tipe gue yang kayak gini, yang bodinya padat kayak angkot sore. Ah, Nih, cobain lu opak Cibinong. wah elah, grogi nih gua. Merah semua kayak lampu rem. Ah, aku kalau ngeliat kamu kayak jari telunjuk deh. Jadi telunjuk. Karena aku jari jempolnya, kalau kita ketemu tuh jadi sarangeo. Ah! Eh gimana nilai dong? Apaan? Gombalan gua. Ah, garing, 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 gak enak. Garing. Pakai Gak lucu, pantun, gak lucu. pakai pantun, pakai pantun, Pakai pantun dong. pakai pantun. Ambil koran gelar di taman. Makan mangga, mangga kuini. Kalau pacaran tuh sama preman. Habis. Habis Gue ya? tadi kesono tinggal payah. Oh iya tinggal payah ya. Payah makan. Pantun, Hah? pantun, Oke, pantun. cakep. Belon. Ambil koran gelar di taman, beli mangga, mangga kuini. Kalau pacaran itu sama preman, wilayah aja dijaga apalagi bini. Iya. Garing, garing, garing. Udah deh ah. Ayo Tante dong, ini mulai. mau ini. Dari tadi gua udah ngegombal dua jurus lo itu. Dua jurus dari mana? Buktinya tante nggak terlena. Jadi Iya, Tante. Gimana, Tante? Kalau Tante mendekati ini wanita buru-buru itu, Iya, karena mau Tante. makan, lapar kalau banget. mendekati, Oh, udah ngomong, eh. kalau dekati wanita tuh harus dari sini. Di sini ya? Iya, dari dasar hati. Ulu hati namanya itu. Hah? Ulu hati. Ulu hati masuk no, dari Bintaro terus aja. Ulu jami. Jami. Ulu hati. Udah ah, Asik. mau buru-buru nih, tante soalnya lapar banget, pengen pulang, Mau pulang? pengen makan. Makan. Terus nanti juga ada temen tante yang mau datang. Nih, dengerin ya Bang Komeng. Burung puyuh makan bambu. Sah. Nih saya bilangin nih tante. Pas nelor terlihat udah di kayu. Ini loh kopinya loh. Mau diminum dulu tadi pesen kopi. Langsung datangnya. Eh, nongkrong di Eh, buruan. warkop enggak? Imsak, buruan, mau imsak. Kopi. Oh, imsak Tante mau loh. ini ya, mau bungkus ya, Cak. Bungkus. Ya, ya. Bentar. Pokoknya segala sesuatu yang depannya ko itu bahaya. Covid bahaya. Kober kuburan. Komeng biang masalah. Kenapa? Nya iki. Sejak kapan kopi kawin silang sama cabe? Ada Itu kopi khas Amerika loh. ada tamu. Jadi nanti ada temennya tante nih, cewek, cakep banget, botok, Iya. seksi. Iya, dia nih ceritanya Dia lagi ini galau. pengurus Karang Taruna. Bentar, tak pernah ngomong taruh. Cakep Itu banget. seksi. Seksi apaan? Ya itu makanya nanya seksi apa bagiannya. Seksi banget badannya, pokoknya begini banget tuh. Tuh. Jangan dibawa keliling-keliling ya, jangan disasar-sasarin. Ntar kalau datang sini, anterin ke kosan ya. Oke. Heeh. Ya udah, Cak. Ini, Tante. Tante udah. Dah. Wah, payak gue berubah. Mana? Payak gue berubah. Lain itu payahnya itu. Ini Tante. Ya udah, makasih ya, Cak. Loh, belum bayar. Tante, udah urusan saya. Bu, Urusan saya. Tuh, utangnya Tante. Urusan saya. Nih, Udah Bang beres. Komeng udah banyak banget utangnya sama Tante. Oke, Ya, ya. bayarin ya. Ya. Ya udah ya. Dah, inget Bang Komeng jangan lupa pesen Tante. Spray ganti ah yang gambar Mickey Mouse nggak enak. Balik, balik. Spray ganti ah yang gambar Mickey Mouse nggak enak. Emang Iya. udah tahu spraynya Tante apa? Ya udah tahu. Lu gimana ceritain apa? Pernah bersih-bersih di rumahnya kali ya? Ya, bukan cuma rumahnya yang saya bersihin. Tante aja saya berasoin. Makan, makan. Makan. Nasi, nasi. Ini bener bayarin nih. Iya. Bayar lo. Lah, duit. Ah, gua nggak yakin lu beli bensin yang ngakalin duit robek. Ada cewek nih lu ngomong jangan sembarangan. Iya, maaf, maaf. Ini. Gua bensin justru. Meng, gua mau cerita nih bos sama bos nih bos. Apaan? Dompet saya hilang. Mau jahilin gue. Kenapa? Ini taruhin daun. Emang konsepnya begitu. Emang konsepnya begitu. Emang konsep. Emang konsep. Emang konsepnya begitu. Pakai daun. Iya ditaruh daun. Dia emang otaknya nggak kayak lu. Taruhin daun. Ada sendal jepit di dalam nasi. Lu. Apaan? Lu kali makan di batas cuci jadi ada sendal jepit. Lu. Ah, lu mau gua udah ampun-ampunan dah lu. Ampunan gimana? Lu tau eceng gondok gak? Eceng gondok tuh diceng-cengin sama dia. Karet tensin, ini tensin, ini diceng-cengin juga sama dia. Apa aja lu biangnya? Lu Ben Hul, lu ledekin jadi Ben Hill. Ini gua mau cerita sama lu. Dompet gua hilang. Gak usah khawatir. Lu tahu ciri-ciri dompet gua, lu nemuin gak? Udah nggak usah. Dompet. Tadi tante berapa? 50.000. Wah, lebihin aja. Makannya. Dia. Dompet gua warnanya pink, Meng. Berapa? Di dalamnya ada foto gua. Dari mana? Dompetnya warna apa? Dompetnya warna pink. Lu tahu bayi tikus orok gak? Tahu. Kayak gitu warnanya, ini kayak gini nih. Oh, kayak gini mirip ya? Di dalamnya ada foto gua masa muda gua. Coba lihat dah. Oh. Buat lu sih. Nah, ya ini baru Sini. lunas. Wuh. Dompet gue beli hadiah dari Bebe. Bebe apaan? Pas pink keluar. Apaan pink? Warnanya pink. Meng, Gua sempat seujon sama babi ngepet, ternyata lu temen gua. Lu masih mending ketemu babi ngepet. Gua hampir mau teguling bak motor. Kenapa emang? Babinya ngepot. Gua sampai berpikiran negatif sama babi.